Lamsogo haino hai teisa ani YouTube channel o, mwkhang rok sui pai baikha. Tini mar kheno miya horni simi watwi wama do, hwnkhe tak phano thakya kho pura thopung aikha. Hwnkhe phung aswk sri aisuk rogo kisisa thak khana, hwnkhe teisa haino hai se wai tongkha, tabuk haino wai tongkho watwi. Akai sukha watwi no delima delima. O belai belai satung tongphuru hwnkhe bo tamo watwi waliya, watwi waliya hinwi watwi no ringo. Delimang delimang watwi wai tongkha, hwnkhe bo tamo watwi thakliya hinwi sajago. Hwnkhe ba takhe watwi mang hai phano. Tabuk watwi mang tongranai. Muya khugrana tabuk hwnkha hwnkhe, watwi bisi tongbaikha, garage o tubui se khukna naisio. Ayang kok khugwi manliya. Muya amantwi songwi chanani buphangni khumo sikam bo rwui. Sejena bwlai kwlwi kwlwi khagwi, berma bwtwi songwi chana hinwi khagwi tongo, buko piyaj rwui bwtwi kwran khlai. Tabuk hwnkhe chwng Blacky bai kwnwi si nogo, chini nokni bo thangkha, hwnkhe ama bo bank o samung nangjagwi thangkha, ama bo bank o, hwnkhe ba chwng Blacky bai kwnwi ta amse. Tai to, kebo nogo kwrwi kha hwnkhe Blacky je borok tongo, tabuk ang tongle, hwnkhe bo tabuk ani logi logi mang tongsinai. Thasingo ang tang khlai kha bono, doga kuna o khlaiwi ama thangphuru bo nairwgwi kabrwk tongo ta, hwnkhe bo sak sakni ongkhorya sini ang ta khai kha, doga kuna khe huijak tongkha do. Hwnkhe huijak tongkha bo haino rutuk phainai abo ang sai mano, hwnkhe bo rutuk phaikha, rutuk suko ai ayang manjakliya ano khe iko o doga kuna khe huijago. Ta khe bo tai ani logi logi kutung. Mairok se pai tabuk khe kisa fruits rok rai chai gana thaichuk. Oro doi tongkho tai kisa. Obo miya rawi chamani bara, tai khaksa tongkho, omo tabuk rai chagana. Tabukno tola o kwlai thangkha, masa chana kwlai thangkha mo tabukno. Mono hwnkha hwnkhe chini Rupini kok bai bosto phunu. Rupini kok bai khe bosto phunu ta hwnkhe Debbarma kok bai khe tamsi kamo khorai da hwnkha mo. Kholai da hwn, khorai da hwn ang sana rwngliya. Tabuk hwnkhe, srapsa phataro thang phaigena, ATM kisa rang kari haigena, ani account ni rang tamjani wngkha daily no cut wng tongo, hwnkhe ba cut wngmani se hinwi, kisa sa karinai haigena rang samung bo nang tongkha hwnkhe ba, hwnkhe kariwi tok bahan da mosdeng chadrop rok hinwi 100 swkni pai tubuna hinwi tongo tok bahan, hwnkhe tabuk thang phaigena phatsa. Rang rok kari phai tabuk hwnkha khe phatwi paina nai tongo, amo se 100 taka note kwtal ma swbaina muchungya, rang kwtal khe swbaina muchungya. Jorda. 20 taka, 24 taka. 20 taka na? 15, 15, 30, 30 aye. Tabuk hwnkha khe nogo sok phai se ang mui songna nai tongo, tok bahan pengnani chini nokni peng kisa rwdi hinwi sa hwnkhe ba pengnani. Khe tini hwnkhe ang mosla pata puta o se hurnani, pata puta ni mosla rok se balok sukha hinwi tini khe pata puta o se mosla hurnani. Hul pai baikha mosla iko aswk kwsap khlai manliya, belai kwsap khlai liya ta ang. Hinkhe bono ang chamos bai khe se rogwi nasio, yak bai khlai naliya, tamni hwnkhe ani yak lumjao nai, abagwi chamos bai khe se nasio. Hani mui se munna nai tongkha, tok bahani bwtwi kogwi ran thang baikha, tola karai srapma haino tongkha, hwnkhe bo tabuk bwtwi ri rwgwna, bwtwi rwkha hwnkhe no mui muphunwi kariwi mai chasinai. Bwskango parani lebu tumani hachingsa mamang hwnwi suna nai tongo ang. Tabuk se suwi ang fridge bisingo danani hachingsa hwnwi ang fridge bisingo daya khuta. Hwnkhe fridge bisingo dakha hwnkhe fridge o hachingsa mamang wngano hwnwi sui pai pai kha iko khwna phungo se dasinai tini horo bathroom bisingo no tongsithung. Horni maya mairok chai pai kha, hwnkhe mai chai pai thuna se pai kha room o. Yang game thwngna hai kes kes khe thwng tong, bui kok bui video khai tongma se bo kes kes wng tong. Tini tok bahan paina thangmani tam kha do, phalnai sano jolima hai sing thang suo. Bo tok masano se, tok masao se duita khe dam phar tong. Oko khakla bwkhakni hwnkha khe ba 220, hwnkhe yang tola side ni yakung bwkhak hwnkha khe ba 240. Tok kaisa o se amai khe phal tong ba. Hwnkhe ulo khe chini nokni bai hamjakha, chini nokni bai sajakha, hwnkhe aphuru khe siring srop kok bangliya ri hokha. Aphuru khe tok kaisa no se amai khe phal tongjagwi naila khe bo customer kharjaknai jadiya diba. Hwnkhe tok bo dam se wng thang kha, tabuk khe 240 wng thang kha kg o, je uskango se 200 suja tongmani. Black ni thuma style, bomtwi khe thui tongjak kha, chibuk hai khe khongkoi khlai thui tongjak kha. Aswk dini chini yango thuya, tini khe tamni aswk thuna muchungjak kha chini yango hai kho. Puila hwnkhe tini ni video amswk jora twi nong sinai, taisa norokni bagwi kwtal video tubui tongo, jotono no horkha.